Tuzing hmunkhat te ah i ruahṭi ding i rel ka duhmi hi Malakhi cauk, Malakhi cauk dal li caang hnihnak khan ka rel lai. Dal li caang hnihnak khan ka rel lai. Sihmanhsehlaw ka min a ṭihzahmi nannih caah cun dinnak ni, a thla ah damnak a hun i zuanpimi ni cu a hung chuak lai i kawm chungin chuahmi cawfano hna bantukin nan luat lai i nan i lawm lai. Ka cawlcangh ni ah cun nannih nih miṭhalo kha nan ke tangah nan lamh beh hna lai i annih cu nan keza tang i a ummi vutcam kha an si lai, tiah ralkapbu Bawipa nih a ti. Vun bawmtu dingah Salm 37 kha rel ka duh. Salm 37. Miṭhalo hna ruangah awlokchong in um hlah, ṭhatlonak a tuahmi kha hngar hna hlah. A romi ramkung bantukin an lo lai i belhhring bantukin an uai lai. Bawipa cu i bochan u law ṭhatnak kha tuah u. Ram chungah hin um u law him tein khua sa u. Bawipa kha i bochan u law nan lungthlitum kha an pek hna lai. Cathiang kan relmi Pathian nih kan zapi caah thangthlua kan chuahpiak ko seh. Tuzingka caan zongah caan ka hmuh caah ka lung aa lawm tuk ti kha hmaisa bik ah van langhter ta ka duh. Tuzingka ah hin Malakhi cauk chungin Pathian nih zeidah a kan ruah ve ti kha ruat ṭi hna usih ti hi sawm kan duhmi hna a si. Malakhi cauk kan van rel i dal li te lawng a ummi a si caah hi dal li chungah hin a del kip ah a langmi cu Pathian kha bia an hal ṭhan lengmang. Pathian nih an cung i a tuahmi thil kong ah khan lung diriam loin lungsi loin an um caah khan Pathian lila kha bia an hal ṭhannak lawng te kha kan hmuh. Cucu zeitindah an ti tiah cun hmunruk ah kan rel khawh i Pathian nih nannih cu kaan dawt hna tiah a ti lioah annih Israel mi nih zeitindah an ti tiah cun kannih cu na kan dawt maw tiah bia an hal ṭhan. Amrang holh i a version ah khin cun zeitindah kannih cu na kan dawt? Zeitilam in dah na kan dawtmi cu a si ti kha Pathian kha bia an hal ṭhan. A pahnihnak cu fa nih a pa kha a upat i sal nih a bawi kha a ṭih. Pa ka si ahcun khuazei ah dah nan ka upatnak cu a si kun? Bawi ka si ahcun khuazei ah dah nan ka ṭihnak cu a si kun? Tiah Pathian nih ka min zei nan an rel lonak kong kha Pathian nih a ti hna tikah annih nih an i thawhmi cu zeitindah na min cu zei rel loin kan um tiah Pathian kha Kan Laiholh in cun an chalh ṭhan van ti awk ding te khi a si. A pathumnak ah cun Pathian nih nichuah nitlak vawleicung miphun vialte nih an ka upat i Pathian ka sinak hi a liannganmi ka sinak hi an ka upat lio an ka ṭihzah lio ah hin nannih nih cun ka cabuai kha nan thurhhnawmh. Cun keimah kha zei nan rel lomi ti le rawl in pekchanhnak kha nan tuah i cuticun nan pekchanhmi saṭil hna zong kha a ke a beimi, cun a zawmi, a ke a bulmi, zawtnak a ngeimi, tukawng a ṭhami nan nei ko nain Bawipa sin i pekchanh awk i nan kal tikah do a tla lomi saṭil in pekchanhnak nan tuah tiah a ti lio ah khan annih nih zeitindah an ti tiah cun zeitindah nangmah cu kan in nawr, zeitindah na thang cu kan in chia ti kha anmah lila nih cun an tinak kha kan hmuh. I a pathum a palinak ah zeidah kan hmuh rih tiah cun Pathian nih nan ka nawr tuk cang tiah a ti i cu lio ah zeitindah kan in nawr tiah an hal ṭhan i Pathian nih Profet hmang in a timi hna cu ṭhatlonak a tuahtu vialte hna hi. Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko i an cungah a lung aa lawm ko nan tinak le khuazei ah dah biading Pathian cu a um nan tinak thawng hin nan nawr cu a si a ti. A panganak kan hmuhmi cu ka sinah nan kir ahcun nan sinah ka kir ve lai tiah a ti hna i annih nih an i thawhmi cu zeitindah na sin cu kan kir khawh lai ti khan. Cu a paruknak ah ka kong ah biahrang kha nan chim sihmanhsehlaw nan i thawh i zeitindah nangmah cu kan in thangchiat tiah Pathian minung hna Israel mi hna nih khan Pathian nih bia a chimmi cungah khan bia an al cuahmah hna. Nini caan ah hin kannih zong bia tampi kan i hal lio le kan van a san lung in bia kan halmi thil tampi a um. Hi harnak le uknak ṭhalo tang i khua kan sak tikah hin kan tonmi thil cung pakhat cio cung in hin Pathian hi bia kan hal ciomi a um lai dah tiah ka ruah. Cu bantuk cu Israel mi hna zong an thil tonmi chungin Pathian bia an halnak kan rak relmi kha a si. Pathian ruahning le an ruahning a rak i khat lo ngai. An ruahning in thil a kal lo ngai, a tluang lo ngai. Cu tikah hin Pathian nih an cung i a dawtnak kan dawt tuk ko hna tiah a ti hna zongah hin cu Pathian nih kan dawt hna a tinak zong kha an i lungsi lo ngaingai. Nini caan zong khan kan si ve kho men. Pathian nih a kan dawt tuk ko tiah Pathian nih a thlahmi hna a mi a fa hna hmang zong in kan hei theih tuk ko lai nain zeitindah kannih chung hi hitihin Pathian nih a kan tonter hnga tiah bia kan i hal caan kan hrum caan tampi a um ko. Cun an uknak kong kha Israel mi hna Malakhi ca kan rel tikah hin Persia siangpahrang nih a uk hna lio an si. Persia siangpahrang pennak hi a dang pennak he a van i lawh lonak cu Assyria pennak, Babylon pennak sal i an tan lio ahcun an nunphung le an biaknak pakhat hmanh tuahnak nawl an nei lo. An har ngaingai, a sal bak in an rak sal hna. Asinain Persia siangpahrang pa cu an nunphung siseh, an biaknak siseh, an duhmi zalong tein tuahnak nawl kha a awnh hna. An uktu nih hin an lung tluanh aa zuam lio caan a si khatlei. A hei uk ko hna bu ah khan an lung a tluanh pah ṭhiam lio hna caan khi a si. Cu lio caan ah profet Malakhi sinah Pathian bia a rat tikah hin a del khat caang khatnak ti kan relmi cu Bawipa nih Malakhi sinah Israel mi sinah a chimmi bia tiah a ti. Dal linak chung i kan rel si zong ah hin hi thil vialte Pathian nih a tuahnak ding caah ka lamkal Elijah ka thlah lai ti kha a chimnak kan hmuh i Eli, Elijah kong ah hin Thawngtha cauk Matthai, Mark, Luke nih cun Johan he khan an pehtonh i hi Elijah a rak chimmi ka lamkal a timi hi pei Johan hi a si tiah an ṭial. Sinain Thawngṭha Johan nih a ṭial tikah cun Elijah tah na si maw tiah an ti tikah ka si lo a ti. Messiah cu tah na si maw tiah ka si lo. Prophet cu tah na si maw tiah ka si lo ti. Ahodah na si kun tiah an ti tikah Prophet Isaiah nih Cathiang nih ramcar ah a aumi Bawipa aw tiah a aumi aw tiah a rak chimmi kha ka si a ti. Hi zawn ah hin Hebrew caṭialtu nih a kan chimhmi cu Hebrew dal thum caang sarihnak ah khin cucaah Thiang Thlarau nih a ti bantukin nihin ah Pathian aw kha nan theih ahcun lungkhong in um hlah u a ti. I a hun pehmi cu nannih cu sualnak nih aan hlen hna nakhnga lo le lungṭhawng in nan um sual nakhnga lo Cathiang, Cathiang nih nihin a timi kha nan caah nihin a si chung paoh cu nan caah nihin a si chung paoh cu nifate in pakhat le pakhat kha i bawm lengmang u a ti. Cucaah Cathiang chung i kan relmi nihin tiah Kan relmi kong vialte. Nihin timi cu phundang in present tense. Pathian nih atu bak te ah a ka chuak tein a hei chimmi bia kan rel fatin tiah hin kan ca nihin a si ve ko ti hi Hebrew catialtu nih cun a kan chimhmi a si. Prophet Malachi nih cucaah a hmuh khawhmi thil cu zeidah a si tiah cun hi Pathian mi hna, Pathian thimmi miphun hna, Khrihfabu hi an lungthin chungah Pathian dawtnak kha a chanbau a si ahcun an tlau e ti kha fiang tein a hmuh a si. Pathian nih zeitluk in dah kan dawt timi kha an lungthin nih a pom khawh lo le a cohlan khawh lo a si ahcun tlau hram an i thok i cuticun an nunnak kha a hun hmuh khawhmi a si. Pathian mi hna nih sualnak ngan bik an tuah khawhmi cu Pathian ralchanh hi a si ti kha a hun hmuh khawhmi a pahnihnak a si. Cun a pathumnak ahcun an nunnak ah cu bantukin Pathian dawtnak a chanbau tik le Pathian ralchanh in kha Malaki chung kan rel si cun nan pu nan pa hna thok in milungkhong milungkhong nan si ti kha chim a chimnak kan hmuh i cu nih a langhtermi cu Pathian rian an ṭuan tik zongah hin Pathian caah an i pek tik zongah hin an lungthin dihlak si loin hi lungcheu bang kan ti lai cu an lungthin dihlak pekchanh loin a phung men hihi kan tuah tawnmi phung a si ti vial in Pathian an rian an ṭuannak le Pathian ca an nunnak kong kha a hmuhmi a si. Zawn karlak tiah pakhat van chim ka duhmi cu prophet hna nih hin an ca an cauk an ṭialmi kan rel tikah hin aa khat ngai in an chimmi cu zei ruangah dah Israel mi hna Pathian mi hna hi sal ah an tan tiah kan chimh tikah hin Pathian nawl an ngeih lo caah a si ti kha kan relmi a si. Zei ruangah dah Israel mi sal an tan ṭhan lengmang te cun Pathian nawl an ngeih lo caah a si ti kha a si. Pathian nawl nan ngaih lonak khan i mer u law ṭhatlonak nan tuahnak khan i mer u law Bawipa sinah kir u ti kha an chim zungzalmi a si. Hi ṭhatlonak kong ah hin Isaiah nih a chim tikah hin dinlonak kong a si. Social injustice kan ti i nifate zatlang nunnak i dinlonak kong kha a si. Tei hmiahtah tein an nun lonak kong khi a si. Isaiah kan relmi cu a sualmi khualipi ti tiangin Israel mi kha rak chim a si. Zei kong hna dah an chim? Amos nih cun dinnak kha pakhat hmanh an tuah lo. Cucaah dinnak kha tiva bantukin luanter u ti kha cu a sal an tannak le an harnak chungin Pathian nih zei ruang dah sal an tan ti kha a chimhmi hna a si. Egypt i kum 40 le kum 430 sal an tan ah khan kha sal an tannak hmun ah siseh, Babylon le Assyria sal an tannak ah siseh, nifatin te an nun khuasak tintuknak hi an i nuam lo tinak si hrim lo. Ei awk din awk caan a zan an nei ṭhiamṭhiam. Egypt sal an tan ta hna kha an ngai lehlam ramcar an kal tikah. Egypt sal kan tan i ngasa hna a lak tein kan ei, pheye ti hna a lak tein kan ei. Kha caan kha kan ngai tuk tiah an hlam. Cucaah a fiangmi cu sal an tannak ahin an khuasak tintuknak ah an har tuk tenak a si hlei lo. A bik in Pathian nih sal an tannak a ruang bik a kan chimh tikah Pathian duh lomi thil an tuahnak, dinlonak thil an tuah ruangah sal an tannak kha a kan chimhmi a si. Kan i Laimi zong kum 70 chung sal kan tang tiah kan i ruat. Kha Mirang pennak kha kum 70 hlan Mirang pennak lio ah khan thawngṭha a phak rih lo caah khuachia puar pennak Satan pennak tangah sal kan tang tiah kan i ruat. Atu zongah hi kum 70 chung zongah khuachia rianṭuannak phunkhat a si ṭhiamṭhiammi uknak ṭhalo tangah sal kan tang ṭhiam rih. Hi sal tannak kum 70 chung kan zoh tikah kan biaknak a nung maw ti a nung ko. Pathian kan bia kho ko, kan i pum kho ko. Zei ruang ah dah sal kan tan rih kun kan luat hlei lo? Profet bia in kan chim si ahcun dinlonak kan tuah ve ruangah a si hnga maw? Cucu i ruat ṭhan hna usih law ti kha tuzan caan ah tuzingka caan ah sawm kan duh hna. Profet nih zeitin a ti? Ṭhatlonak a tuahtu vialte hna hi Bawipa mithmuh ahcun an ṭha ko i an cungah a lung aa lawm ko tiah kan ti ve sual maw? Khuazei ah dah biading Pathian cu a um tiah kan ti ve sual maw? Kha vialte kha i ruat ṭhan hna usih law ti hi profet profet hmangin zei ruang dah sal kan taannak kong kha van i ruat ve hna usih tiah sawm kan duh hna. Thawngṭha cauk kan rel tik zong ah hin thawngṭha cauk nih a kan chimhmi kong phun nga a um. A pakhatnak cu kha lio chan ah khan Rom pennak kha vawleicung uknak hi a zik a phan. Rom pennak ah hin Rom pennak nih a teimi hi pennak tampi a tei hna. Kha pennak tampi kha lio chan i a ṭhawngmi uknak paoh kha a tei hna i Rom pennak cu ni zong a tla ti lai lo, a dong kho ti lai lo tiah an rak i ruat. Cu tluk in uknak a rak ṭhawn lio caan kha a si. Caesar pennak tiah an ti tikah hin Rom cozah, Rom uknak pennak paohpaoh nih hin an lungthin in an ruahmi cu Rom uknak i a phung le lam vialte cu a rammi caah thawngṭha a si zungzal ti khan ruah. Cu tikah Bawi Jesuh Khrih kong thawngṭha timi khi Pathian pennak pennak kong khi chim lo thawngṭha timi biafang pakhat an theih hmanh ah khan Rom pennak caah cun an ca ral a rak si cang. A pahnihnak cun biaknak lei ah an rawk ngaingai. Anmah Judah mi chungah khan Israel mi hna chungah khan an biaknak kha a rawk ngai. Farasi phungbia cawnpiaktu hna, biaknak lei upa hna nih biaknak an kalpi ning a hmaan lonak kong kha kan hmuh. A pathumnak ah minung ruahnak le hngalhnak nih a phak khawh ti lomi khuachia rianṭuannak, doih le eih, hnam khuavang rianṭuannak a phunphun kha an ton ṭhiam rih. Satan rianṭuannak kha an kan hmuh khawh. A palinak ahcun anmah a zultu chung lila khan tukforhnak an tong. Zumtu le zumlotu kar i tukforhnak va ton khi cu phundang a si. Anmah Jesuh Khrih kam te a ummi a kal zungzalmi zultu hna lila chungah khan tukforhnak an tong i Peter kha Satan tiah ṭhawl a tong. Thomas nih lung a hrinh i James le Johan nih khan pennak ah a ṭha bikmi ṭhutdan kha an duh. Anmah zultu lakah khan bia an elmi cu ahodah kan lakah hin a ngan bik cu a si ti kha an rak el. A zultu a simi Judas Iskariot lila kha rawitu ah aa cang. Hi panga kan rel, hi panga kong kan rel tikah hin thawngṭha nih a kan chimh taktakmi cu kha bantukin khuachia rianṭuannak le Satan rianṭuannak vialte zeitindah a sungh lai i zatlak puicimhnak a ton lai timi kong kha a si. Phundang in thawngṭha nih a kan pekmi damnak cu kha damnak si cu kha khuachia rianṭuannak zawtnak rai chungin khuachia rianṭuannak zawtnak rai lakah a um vemi damnak si khi a si. Hi puarpennak panga lak ah hin kan Bawipa Jesuh Khrih thawngṭha kha a phi a sinak kha kan chimh. Malakhi nih hi zawn ah damnak cu zeitindah a thla i damnak aa zuanpimi teinak ni Pathian dinnak ni cu zeitindah a phak lai tiah kan chimh. Tiah cun a pakhatnak bik ah Pathian dawtnak hi a zumtu vialte ca lawng ah si loin mi vialte ca zongah Pathian dawtnak hi kan damnak a si ti kha a kan chimh a si. Pathian nih vawlei hi a dawt tuk hringhran caah a fapa ngeihchun a peknak kha dawtnak kha vawleicung mi vialte zumtu he zumlotu he kan damnak cu a si. Cucu a kan chim. Hi zawn ah hin Bible thiamsang pakhat nih a chimmi cu Pathian cu dawtnak a si i cu ruang cu na pei Pathian hi a ngan fak lengmang in kan kawng ah a um cu. Sualnak le ṭhatlonak kan tuah tikah zeitluk in dah a ngaihchiat i a ngan a fah i cucu zei ruang dah a si tiah a kan dawt caah a si. Tuanbia kan rel tikah hin a mitthli aa thlaknak kha kan kong a ruah tikah a ngaih a chiat i a mitthli a tlak lengmangnak kha kan caah tuanbia sullam a neihnak cu a si. Zeicahtiah kan ca pei a ṭha deuhmi lam kha a kan serpiak lengmang cang. Israel mi hna nunnak kan zoh si zongah Pathian duh lo ning an nun caan chung vialte zongah Pathian nih ka sin in an kir ṭhan cun tiah a lungfak in a ngaihchiat bu in Pathian nih a kawh auh ṭhan i Pathian he an i rem ṭhan tikah khan cucu tuanbia sullam a neihnak zong kha a si. Cucaah pakhatnak cu Pathian dawtnak hi kan damnak hrampi a si tikha. Nangmah zong aan dawt. Ni ni caan ah Pathian nih nangmah thengte caah hi vawlei ah a nunnak a pek tikha. Kannih vialte nih kan theih lengmang mi si. Tuzing ka caan zong ah hin Pathian hi na caah a ra. Na ca i a rat tik zongah na sualnak bia ceih tik zongah hin dawt aan duh i khamh aan duh caah a si ti hi pakhatnak bik ah Malakhi nih a kan chimhmi a si. A pahnihnak damnak kong cu Pathian min upat le ṭihzah hi a si ti kha kan chim. Pathian min zeirel loin an rak umnak kha an miphun rawhnak a si. Vawleipi rawhnak zong a si ko. Ni ni caan ah mi tampi nih hin Pathian a um lo ti kha an i zuam lengmang nain Pathian a um lonak kong kha an fianter kho lo. Pathian a um lo timi kha zumhchih an i va zuam lawng khi si. Pathian a um lonak kong kha an fianh kho lo. Pathian um lonak kong tu lio i a lar ngaimi cu vawleipi hi amah tein aa sem timi kong kha a si. Cucu a tawinak tein vawleipi amah tein vaa sem selaw cu aa semnak zong kha a semtertu khi lungthin a ngei lomi va si selaw sualnak na tuah zong ah khan zei pipa a si hlei lai lo i a ṭhatnak na tuah zong ah khan zei pipa aa lawm hlei lai lo. Na tuahmi thil vialte zong nih khin kha nunnak a semtertu kha zeiti hmanh in a umter hlei lai lo. Sanan kannih Pathian kan zumhmi cu lungthin a nei. Pathian cu person mi a si tiah kan ti tikah hin kan tuahmi kha aa lawm. Kan ṭhatlonak kan tuah tikah a ngaihchia. Cucu Pathian nunnak vialte aa semnak tiah kannih nih kan zumhmi Pathian cu a si. Sanan ni ni caan ah hin Pathian zei rel lo in zeitindah vawlei mi nih kan um? Kha nunnak semtertu kha a semternak kong cu an hngalh nain an zum duh ti lo. An zum duh ti lomi kha an lungkhon ca a si ko ti khi Israel mi hna nunnak in kan hei langhter khawhmi a si. Pathian zei rel lonak, Pathian kan biak tikah Pathian nih cun zeihmanh a poi ah chia lai lo timi kanmah nih hi thil hi cu Pathian ka pekchanh tikah hin Pathian zong nih a zei poi lai lo ti kan ruahmi thil cu a fiangmi cu nangmah na lungthin chungah khan a ṭha bik a si lo tinak a si ko. Pathian ca na pekchanh tikah na lungthin nih a ṭha bik ti a chiah khawhmi kha um. Kha a ṭha bik ti hmanh in na ruah khawh lomi Pathian ca do a tla lo ti na hngalh komi thil in Pathian biak cu kha na biaknak kha Pathian aa lawm aa lawm lai lo ti cu a fiang a si. Cucu prophet Malakhi nih zeitin a ti? Uktu nan uktu hna hmanh kha khat khan bawi kha va pe hna u law mithmai ṭha an in pe hna lai lo. Kan duh lomi thil, kan i hrukmi thil khi, kan hman ti lomi thil khi atu kan bawipa khi lennak a va pe u selaw mithmai ṭha kan pe hrimhrim lai lo. Pathian a kan sertu zeizong vialte thluachuah a kan petu Pathian kha a hmaika kan rat i kan pekchanh tikah hin zei lungput he dah kan pek? Kan nunnak kan sining kan i dah kan i dah i kan caah kanmah le khap tawk in a ṭha bik tiah kan rak putmi hi zei he dah lo tiah cun ka fanu te nih ka pa Tangka rak ka pe law laksawng na birthday laksawng kan pek lai. Tiah a ka ti zong ah khin keimah tangka bakin laksawng pek ding khi hei si hmanh selaw ka lung aa lawm ko lai. A lungtak tein an si caah a si. Ni ni caan kan hmuhmi thil vialte Pathian ta an si dih kan ti lio ah hin kha Pathian ta a si dihmi kha Pathian sinah zeitindah lunglawmhnak kan chim kan pekchanh ti hi Pathian kan biaknak a biapi tuk cucu kan damnak si ti kha prophet hmangin a kan chimhmi a si. Hi a cau kan rel tikah hin zeitindah kan hmuh rih tiah cun an rianṭuannak an nunnak vialte ah khan Pathian thurhhnawmhnak in an nunnak a khahnak kha kan hmuh. An tuahmi thil kip ah do a tla loin an nunnak kha kan hmuh i hi zawn ah hin Pathian min zei ah an rel lo caah khan dal hnih cang hnihnak ah chimmi cu Bawipa nan Pathian nih Israel mi nanmah caah a chiahmi thluachuahnak kha chiatserhnak ah a canter tiah. Zawn te chim ka duhmi cu thimmi miphun sinak kong si. Kan Kawlram tonbia nan kan chimhmi cu Kawlram caah Pathian nih a rak thim hna tiah kan ruahmi cu Karen miphun an si. Pakhatnak ah, a pahnihnak ah Karen in Kachin miphun ah aa ṭhial. Kachin miphun in Laimi miphun ah aa ṭhial tiah Dr. Hre Kio nih cun ni ni tiang ah kan ruahmi a si a ti. I miphun Pathian i Kawlram caah kan thim tiah kan ruahnak ah hin Pathian min kan upatnak le kan ṭihzah ning kha ṭuanvo ngan tak kan nei. Israel mi hna zong kha Pathian thimmi an sinak ah an ṭuanvo a ngan tukmi kha an rak tlolh lengmang. Ni ni caan zong ah cucu fak piin ruat hna usih. Pathian caah hin ṭuanvo nganpi kan nei i Pathian thluachuahnak tidong a phortu kan si. Siapek zong nih kan chimh zungzalmi cu Abraham hi Pathian thluachuahnak tidong a phortu si ti a luan thluahmahmi tidong an phorhnak ah khan ṭuanvo Israel mi ngan tuk an neihnak kha kan rel lengmang mi a si. Ni ni zong kan i Laimi zong Pathian lung a tongmi rianṭuannak in kan nunnak hi Pathian dinnak kawl hmasa hna usih tiah kan sawm hna. Khalang kan nunnak ah ruat usih. Acozah rian kan ṭuannak zongah Pathian lungput kan keng maw? Caan tampi an chimmi kan hna a tla cio lomi cu. A si thiam lo eh timi kha si tawn i anmah zumlotu hna zong nih an tuah tikah hin tuah lo awk a ṭha lo ti kha kan chim tawn mi a si. Cucu Pathian nih kan caah a chiahmi thluachuahnak kha chiatsernak i a cantertu thil ah tu kan chim lengmang mi sal kan tan rih lengmang nak kha dinlonak kan tuah lengmang ruangah Pathian ziaza he aa tlak lomi thil kan tuah lengmang ruangah cucu a si ti kha ka van langhter cang bangin cucu ruat ṭhan hna usih. A pathumnak ah damnak cu Pathian lam le cawnpiaknak zulh hi a si ti kha a si. Cucu dal hi cang kuan ah khan a chim. Ka lam le ka cawnpiaknak zong kha zeihmanh an an rel lo. Tiah ti a donghnak bik ahcun dinnak ni a phak tikah a thla a damnak a hun i zuanpimi ni a phak tikah cun Moses nih sinah ka pekmi nawlbia le cawnpiaknak vialte kha nan rak pek ṭhan lai ti. Bawi Jesuh Khrih nih zeitindah nem tein a kan chimh kha nan ka dawt taktak a si ahcun ka nawlbia hi keimah bia in khin van char sa zul lo bak in nan um kho lai lo ti khi a si. Nan zulh lai. Nan ka dawt taktak a si ahcun ka nawlbia hi zul lo in nan um kho lai lo ti kha Bawi Jesuh Khrih nih a kan chimhmi a si. Ni ni caan zongah kan nih Laimi miphun Pathian thimmi tiah kan i ruahnak i cu chung i ka lung aa lawmh ngaimi cu kha hlan i uknak lio i Laimi chungin Kawlrampi caah hin sifak mi hna nih an rak ṭah lenmi thil kong hna khan a chanhtu hna i Pathian nih kan uktu Ni ni caan cu Pu Van Ṭhio van ti ta ko selaw Pu Van Ṭhio nih a tuahmi nak kong kan zoh tikah zeitluk dah kan i lawmh ti ahcun kha Kawlrampi ca khan Phung ding loin maw, silolo ah a phunphun in lei kong ah maw an rak nam nehmi hna kong ah khan zeitluk in dah thil ṭha a rak tuahmi kong kan hmuh tikah zeitluk in dah kan i lawmh. Cu bantuk cu kannih zong hi Pathian lam le cawnpiaknak kha kan rianṭuannak le kan umnak kip ah hin Bawipa nih zulh ve ding hi kan damnak a si ti kha kan chimmi a si. A palinak ah cun Delhi caang hra in kan rel tikah zeidah a si tiah cun zumhtlak lo nunnak kong an chim. Cu ahcun pakhat le pakhat cung i zumhtlak lo in nan um a ti kha a kan chim. Pakhat le pakhat cung i zumhtlak lo nan um tikah khan kan pupa hna sin i Pathian i bia a, kam, a rak i kammi kha nan hrawh a ti. Pakhat le pakhat cung zumhtlak lo kan si tikah hin Pathian nih kan miphun cung i biakamnak a tuahmi kha kan hrawh a si. Kan rianṭuannak ah pakhat le pakhat cung i zumhtlak lo kan si hi Pathian nih miphun a kan thimnak i ṭuanvo a kan khinhnak biakamnak a thluachuahnak kan hrawh tluk a si. Khrihfabu cung zongah pakhat le pakhat zumhtlak loin kan um si ahcun Khrihfabu cung i Pathian thluachuahnak kan hrawh tluk a si. Innchungkhar zongah pakhat le pakhat kan i pehtlaihnak zongah zumhtlak lo kan si hi Pathian he Pathian i bia kan kamhmi kan hrawhnak a si ti kan Delhi cang le khatnak kan hmuhmi cu cu bantukin miphun zong kha Judah mi miphun Israel miphun zong kha zumhtlak loin an um tik ahcun zei thil dah an tuah cun ram chungah thil fihnung kha an tuah ti. Zumhtlak lo a hram aa thawknak i phundang in a fiantertu cu thil fihnung tuah kha si. Caan tampi ah vawleicung nih aa buaipimi cu Pathian thil cu a dang te si ko, vawlei thil cu a dang te si ko ti kha an ṭhenpiak peng. Phundang in biakinn biakinn kong cu biakinn chung te a si ko i biakinn vawlei lei kong cu a lenglei te si ko, a dang te si ko ti kha. Cucu Pathian thimmi hna nuncan ziaza lungput Pathian dinnak he aa tlakmi a si lo ti hi profet Malakhi nih a chimmi a si. Nu le va cung zumhtlak lo zong hi Pathian nih a duh lo ti kha del hnih cang hlei nga cang hlei ruk ah kan rel tikah cucu Pathian cungah ṭhat lonak a tuah a si tiah a ti. Ni ni caan ah vawlei Pathian Pathian Khrihfa ram a simi hna vialte kha va zoh hmanh. Nu le va i ṭhennak he phung ning tein an hren. A phung bak in a phung tang lo in a ngah lo. Cu tluk cun biapi ah an chiahmi thil zong kan hmuh. A panganak ahcun dal nih cang hlei sarihnak a timi cu ṭhatlonak kan tuahmi vialte hi Pathian mithmuh ah an ṭha ko tiah thian i chehnak hi kan zawtnak a rak si. Hi zawn ah hin kan ram nih a ton ngaimi cu thla i camhter ti khi ka ti. A ṭha lo tuk ti kan theih komi zong kha thla kan i camhter i kan lung hnangamnak a si. Cucu kan ton tuk ko kha. Cu thil cu Pathian nih a nor bak in ka nor ti kha. Zei ruang ah dah a ṭha lo komi an tuahmi kha nannih tlangbawi hna nih a ṭha ko ti ahcun nan va ti piak len. Hi tluk in ṭhatlonak nan tuah komi ah khan Pathian cu dinnak Pathian cu zeidah a si kun ya a tuah bal ṭung lo amah nih cun a dinnak cu a langhter bal ṭung lo tiah i phet chem in kha dinlonak ṭhatlonak thil cu an tuahmi kha a ṭha ko tiah cun nan ti ti kha Salm dal fung sawm a fung sawm thum le fung sarihnak khi zaangfahnak tein inn ah ka rel piak ṭhan te law inn ah rel ṭhan ti hmanh law miṭha le miṭhalo hna an donghnak kong a chimmi kha a si. Miṭha hna nih hin zeidah an i lawmhnak taktak a si. Miṭhalo hna hi chikkhat caan tawi ti cu an lar ngai, an ṭhawng ngai, thil an ti kho ngai, sinain va hngar duh hna la Bawipa nih a caan a za ti ahcun an lo te ko lai ti. Cucu Baibal ca chung kong lawng a si lo. Vawlei chung tuanbia zong a si. Vawlei cung tuanbia zong a si. Ni ni caan ahcun Egypt nih Israel mi kha a rak doh peng zungzal nain nihin ni ahcun Israel mi ram innpa ahcun Egypt nih a dirpi peng cu. Egypt nih dakaw Israel mi kha ram a neihnak kong le Jerusalem i khuapi a sinak ding kong hna khan a ṭhoh khan cu a lung a tlinpi cu. Thongkhat zakua 40 le kum riat lawng ah hin ram ṭha tein khuasaknak nawl kha American bawmhnak thawngin a nei cu. Khalan vialte a kum a thong bak in dakaw an vaivuan kha. Ni ni caan zongah miphun kip cio zong kha Pathian nih cuticun saduhthahnak le an ram le an miphun kong cio ah hin thimmi miphun a chiahpiak cio. Cu cungah nihin ni kannih zong hi ṭhatlonak cu mertak ko a si. Phungthluk bia del thum cang sarihnak ah zeitin a ti kha Bawipa kha ṭih law ṭhatlonak kha mertak ko na taksa caah damnak a si lai ti. Na ruh caah si a si lai. Cucu kannih nih hin biapi tein chia hna usih law ti kha sawm kan duh hna. Dal thum cang run ah kan hmuhmi cu cheuhra cheukhat kong kha si. Pathian ta a simi kha damia an ṭaih Pathian kha. A holh taktak i Mirang version ahcun Pathian kha damia an ṭaih ti khi a si. Hi kong ahcun tampi ka chim lai lo. Salm 24 ah khan a kan chimhmi cu van le vawlei le a chung a ummi thil vialte a chung a ummi minung vialte zong hi amah ta kan si dih ti. Pathian nih a kan duhpiakmi cu kan hmanmi le kan tuahmi thil vialte hi Pathian ta a si timi lungthin he nun kha a si. Kan hmuhmi phaisa zong hi Pathian ta a si timi lungthin he hmanter kha a si. Ni ni caan ah ram ṭha deuh ahcun an hmuhmi lahkhah dihlak hmanh kha anmah caah hmanter dih hmanh kha an sianh hna lo. Tahchunhnak ah atu bawlung chuih thiam tukmi khi lahkhah an hmuhmi vialte kha a dihlak in anmah ca an hmang nemnam lo. An ram nih a phih hna. An ram nih a dang tein naza hi tluk hi naza tiah a chiahpiakmi hna. Hi lio caan ah Pathian nih Pathian nih ka ta si ti a kan ti piakmi hi kan caah kan damnak ca rak si. Kan damnak ca rak si ti kha van langhter ka duh. A pasarihnak ah cun Israel mi hna zei ti Pathian thangchiat. Pathian nih ka thang nan ka chiat tiah a ti lio ah khan an Israel mi nan lehmi cu zeitindah nangmah cu na thang kan in chiat an ti. Zeitindah Pathian nih ti tiah cun Pathian biak hi zeihmanh a ṭhahnem lo tuah u a kan timi tuah i zuam le kan tuahmi ruangah kan ngeih a chia tiin ralkapbu bawipa sin i langhter sual i phuan hi zeihmanh ṭhathnemnak a ngei lo tiah nan tinak ah hin si tikha Mi ruamkai pei lunglawmmi an si ko hi. Miṭhalo hna pei an nun a nuamh lawng si loin Pathian a hneksak i a luatmi an si ko hi tiah Israel mi hna nih khan an ti cu. Hi zawn ah hin Salm 37 nih miṭha hna Pathian a ṭihzami hna an i lawmhnak kha a kan chimh. Khi tikah chimmi cu Bawipa a ṭihmi hna cu pakhat le pakhat bia an i ruah i Bawipa nih an bia cu a theihpiak hna i a ngaihpiak hna tiah del thum cang hlei thum cang hlei nga kan rel te kan hmuh khawh. Malakhi del thum cang hlei thum cang hlei nga kan rel kan hmuh khawh. Pakhat le pakhat bia kan i ruah i thlua a chuakmi rianṭuannak si khawh hi zeitluk dah biapit ti kha cu kan hngalhmi a si. Khua kan khan tikah pakhat le pakhat kan bia Pathian nih a kan ngaihpiak ding hi a biapi tukmi a si. Kan ram kong kan ruah tik zongah pakhat le pakhat bia kan i ruahnak Pathian nih a kan ngaihpiak duhmi si hi a biapi tuk. Cu lam cu Bawipa ṭihnak kha a si a kan ti. Dr. Loha Ling nih chimmi cu amiaka tabo turain phayaka lem khan bu tiah a ti. Kannih cu rumro loin dakaw party kan i roi i zapi in tang dingin kan i zuam cia cu Pathian duhnak tu ah lungvai i khah dih ding si loin khan kanmah tu kha dakaw kan i sawm hmasa cu. Cucu cu he cun aa lo. Bawipa ṭihnak kong ah hin a tanglei a chim rihmi dal hlei thum caang 14 caang 15 nak ah cu tikah Bawipa nan ṭih si ahcun miṭha le miṭhalo rian ṭuan ning zong nan thleidan khawh lai a ti. Malakhi cauk kha va rel hmanh lo. Ni ni caan ah hin thleidang kho lo hnik in dawkaw kan um cu. Kha thleidan thiamnak hi thlarau laksawng a si tiah kan rel i thlarau nih a pekmi hna a si ti zong kan hmuh. Miṭha hna nih zeitin rian an ṭuan ning si, miṭhalo hna nih zeitin an ṭuan timi thleidan khawhnak kha Bawipa nan ṭih si ahcun Pathian nih an pek hna lai. Phungthluk bia nih zeitin a ti kha Bawipa ṭih cu fimnak hramthawknak a si a kan ti. Bawipa na ṭih i ṭhatlonak na mertak ahcun na taksa ca damnak si lai, na ruh ca si si lai ti. Donghnak bik ah chim ka duhmi cu dal li caang khat caang ruknak kan rel tikah khan Pathian nih damnak damnak teinak ni a thla a damnak aa zuanpimi ni caan cu a ra lio a ti tikah Ka prophet Elijah lamkaltu ah ka thlah lai a ti tikah hin kha thil vialte kha tlang tlang a sang si cun nan rak thlamh lai. A kuar si cun nan rak chilh lai. Cucun nan ka lamkal kha nan rak sial a si ahcun teinak ni nan ca a um ko ti hi Pathian nih bia kan kamh zungzal mi a si. Ka cawlcangh ni a phak tik ahcun keimah khan nan ka hoih i keimah lei nan ka hoih i nan nun tik ahcun ka cawlcangh ni ahcun miṭha le miṭhalo hna i an rianṭuan ning khan nan thleidan khawh lai i miṭha hna Bawipa a ṭihmi nannih nih cun miṭhalo hna kha nan ke tangah nan lamh hna lai i nan ka za tangah nan chiah hna lai i vutcam bantuk cio an si lai ti kha kan chimh a si. Hi zawn ah hin kan va nek hna lai, kan va serhsat hna lai tinak a si hrimhrim lo. Tehte sinak ding ah hin Pathian ṭihzahmi nunnak a herhnak kong kha kan si. Ral kan va tei te tik zong ah hin Bawipa dawtnak a hram ah a sihmi, Bawipa lungthin a kengmi, Bawipa dinnak ziaza he aa tlakmi in kan rampi ca zongah thla a cam ṭhan ṭhiamṭhiam ding kan si. Ṭuanvo kan nei ṭhiam. Pathian tehte nung sinak thawngṭha a phortu si ding kha ṭuanvo kan nei ṭhiamṭhiam. Kan ral hna sungh i ai lawmmi bantuk kha kan si lo. Zeicahtiah kannih cu Pathian ziaza he aa tlakmi dinnak a umnak ding ca tu ah Pathian thawngṭha aupimi kan si. Voikhat ah CCU ah American i Cochran tiah an ti i uh, cu khi Reverend a si. Cu pa nih a kan chimhmi ka duh ngaimi cu American pi ca hin American ram sersiamnak ah hin thawngṭha hi a biapi bik ah a tel i he chat law tiah a ram chung ummi evangelist le Pathian mi hman hna nih khan thawngṭha he aa tlakmi nuncan ziaza Pathian he aa tlakmi nunning kha a hmun kip ah an chimmi phung an ser lai zongah cuticun an aupi i American phung an ser tik zongah hin kha Pathian bia he aa tlak kho dingin an i zuamnak vialte a hrampi ah hin thawngṭha kha zeitluk in an aupi ti aa tel e tiah a rak kan chimh. Cucu ni ni caan zong ah hin Pathian nih kan Kawlrampi damnak caah, kan miphun damnak caah a kan duhpiakmi a si ve ko rua ti hi tuzingka caan ah sawm kan duhmi hna a si. Donghnak te nolh ka duhmi cu dinnak dinnak te Bible caan a chim lengmang tikah hin Biakam Hlun nih an i fianmi an lungthin ah a fiang colhmi cu Pathian ziaza he aa tlakmi tinak khi a si. Pathian ziaza he aa tlakmi khi a si. Caan tampi ah dinnak kan ṭanhnak kha kan minung sinak lawng a si ahcun ral a ser kho ko. Pathian he aa rem zungzalmi nunnak le rianṭuannak le biakhiahnak kha zeitik hmanh ah sol lo a si. Midang ca zong harnak a si lo i miphun damnak a si ti kha zingka caan ah hin nan zapi sinah thazaang pek le sawm kan duhmi hna a si. Pathian kan zapi ca thlua kan chuahpiak ko seh.